Sa ibong kan nanluluyanang mga tuhod, nagdesidir ang mag-agom na sinda Lolo Elia sin Lola Carmen kan Barangay Santa Cruz Malilipot Albay na magpasiring sa Barangay 5 kan parehong banwaan ngani maaprobit saran ang libreng medical mission na pig-opresir kan ako Bicol Party List kasubagong aga. Pareho kaya sindang may mga piginda ng kamatean kaya nagbabakasakali da sindang matabangan kan partido sa medikal nindang pangangaipo. Salamat po kami sa Bicol, ako Bicol, ganon. Malaking tulong sa amin. Bata de kami tamang-tama, wala kaming bigas. Importante yung ko sa bagamot, yung vitamins, gano'n. Buda ito, yung may sakit siya dyan. Sigun kay punong barangay Gerardo Biñas, ini ang primerong pagkakataon na nagkaigwa nin medical missions sa indang barangay na labi niya ng gadaang pigpapasalamat huli tadakula na ining kabawasan sa problemang pinansyal kan sa iyang residentes na may mga pigiindang kamatayan alagad kulang sa pinansyal. Nakatabang mismo, medyo parang renanindaso, asistensya o kaya tabang na para sa tawo. Binulok ninda sa tao dahil na mapagal kung sain mas harani actually ang sarong benefits kayan so mga medyo may kakapusan sa pagkabuhay free na ini niya hindi ko lang oportunidad nini para makapag-check up sinda kan sa indang mga salud lalong-lalo na po ma'am sa mga senior citizens. Kiiba sa mga serbisyo na pighatod kan partido na pinamamayuhan ni Congressman Zaldico asin Attorney Jill Bongalon, iyo ang libreng medical consultation, bulong, blood sugar testing, dental consultation asin nagtaumanin pigli 5 kilong bagas. Sigun kay Joey Bides, ang coordinator kan programa asin saro sa mga volunteers kan partido, obheto kan medical mission na mairani sa mga namamanwaan kan malilipot ang mga serbisyong medikal na kung minsan dai naabot kan budget urog na kan mga tios na residentes. So, ako po isang volunteer po ng Ako Bicol. Ini po ay isa pong dakulao na tabang sa lalo sa may mga hilang na tao. Kaya ito po ang sabi ko nga ni nagtabang po digdi para at least po matawan po ning karahayan ang mga tao. Nahiling ta po ngunyan dakulo nagdirigdi na may mga kamatian. So magayunon po na mahiling na sinda nagdigdi nagka-avail po kay ning libreng medical mission pong ini. Mientras tanto, nakinabang man sa aktibidad ang mga residente haling Barangay 1 Sondo 5 kanaon ng Bitang Banwaan. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Angeline Dagta.